tapaham berbeli la acara pamaringu ete la channel YouTube JKB Hiluhumba. Banderi tarongnya na pulung ni miri malakata hamaya. Miri buang menyaparongnya na pulung manang kapipi arikama. Amin. Ang buhang gula tami beriyo karito na pulong na paprong da lod nahu piti wieling la buku renungan wasiat bawana imiri bangbuhang iya wieling la yahaya 54 dalar haulu dalar hakampulu dangu napapatan randa ya dak dalar pitu bawana ana hambat diku ana bak tua ka ia kau nyamu takawang ka jopung buhang gung kau kupiti bieli kau ang buhang gula tam ni meriah karito nahu bandinya kana undang-undang nomor 23 tahun 2000 dambu rukuna perlindungan anak kiadawan dan kasusu ningung guru nama lapalapor la polisi dan ningung buing nama tama la penjara pereruku dapat palu anak kiada dapat aja dah jakat ya ningung mangguru nama palu majihad anak kiada ya batu namu dan guru nama hamu nampuhang daana dapat ajaru dangalanya nam ham dan guru pada ajaru da penau manjabudi ang da hukum bunyat anak kiada pa ajar da kadang jadi tau ham ang buang belatam ni meriah karito i ala tanumbu i ala ndana karau anja ia tidak kabonggor kanggiking dan jala hi ala dengan nabu mananja hi ala na ainja dan jalan da dan na pahilunja dan lurinda ia batana nui ala dan mata anda kata pelaku yang nama akad laluri hi ala dan buha anya nama akad hi ala na hukumnya na tahu nama dia tutur pelaku yang nama hukum emiri nuna ia ya nuna dia karena mati na tahu tapi karena pancilunya naluri ang buhang gula tami meriah karito nyuta baina amata ningu wainiranda mata panau jad ananda patau matua tata panau jad anak kiada dah ada meram papareta ta taparukannya nam ham ndumat da masyarakat tu nama Pak Dening tadukunya nama dia Pak Dening takapipiha talangana tambieni ang tahukunja nuna para ruku batan namu dan kadang jadi tawahamu amin malakat hamaya miri kapipi arekama pelaku ya na pulong na pambadarong lado lunahu amin ang buhang ko takalayo na renungan yana ang maruang pang like subscribe dan pabir niya na angda no nahama do nakabata pitin duma dapat bobar yana pulong ni miri mataway miri kana kapipita